Hi, good morning. Welcome back to my YouTube channel, Clear Kati Vlogs. Kardom kadokave aphanta, nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo, lapen neli ta mesen lang. Pini abangke ne-ik hem se karkli, lasi nanglitum aphan sitame nangpaklang ponpo pulo, nanglangdun iknon. Non abangke netum Bokoli asi do. Non abangke yo, lake ne bisar hem lo dei. Rupjili a-ong ahem lo lake. Anke se karkli nangpaklang ponpo, netum hem pen kevang ke bang kethom si kevang he, Rupjili, ne, nepei lapu-an lo. Abangke nangpaklang ponpo dei, nanglangdun phit non, arji padingde pin pen. Ne nepei lo yo. Nempo ketok dunlo lake. Oke, ne bisar lo lake. Nepei ate lo lake. Ai, bisar. Bisar, me chinghip lo ma? Me chinghip lo, piching duk lo. Samo dei bisar. Ne bisar ke Rupjili aphan chingtung ong lo tho dei bisar. Aning chepa-oi lok tho la netum ang me pot. Arni chingturing sai jun lo. Abangke han hai kitun pu pulo yo, han kelep lok lo. Hen alu pai ke bokbok. Non abangke ne-ik se karkli pu pulo jo, nanglangdun non kadokave ta. Lapen ke ne bisar ke arni chingturing sa kejun lok lake. Arni keso along si kedo me tho, sarpi atum ke arni keso along. Sarpi pedet ta lo. Ne mata hedi arni chingtuver titi. Ne bisar ta along ke ne bisar ke kesarpi lo mati amatsi labangke arni chingturing si sai jun lok lo yo. Lapu abangke ne-ik lo, ne-ik si akurusar lo. Lapu ne-ik inut ke kacherap dun lok lo ne-ik along hedi. Lasi nanglitum sitame nanglangdun bom non. Ili Karbi atum ke aron barim atum abangke se chorkli nangkok, lasi nanglangdun non nanglitum sitame. Lapu ne-ik abangke ladak Arnam adovan along kipi kepajir nangji an asonsi non abangke sikbom lo jo. La bongkrok kethom nunchom abangke Hemphu, Mukrang, Rasinja lo, lapen ke la hoton kedo labangke Peng lo. Adovan tin along ta bongkrok non abangke ingle lap lo jo Arnam aphan hedi, aman pilap lo ladak bongkrok arlo abang kebi abangke hor kangthir mate hor alang hedi, Arnam aphan thikpi pame si laso abong arlo abangke kethai lo. Lapen non abangke ne-ik ke sang kebo lo jo. Avan tin along sitame hedi kethok jir tanglap lo pulo tangte la-ansi arklipo, se patampo. Lapen ke la bongkrok adung lo pen kebor krai labangke Arnam aphan isi aman lo lata beng kipipon. Ili Karbi atum ke beng dovek nangji. Non abangke ne-ik tang thai ason lo jo, ketang lo, lapen ke karkliji aphan non abangke chengdappo. Lapu abangke han kitun loklok lo yo, broiler a-ok kitun lok lo. Extra kenam amatsi hedi, tunbom baja lo jo, vo abang kethat thelang he. Sob kacherap ekdom yo, ning arongpik an lo. Kadokave ta chetong-et lo mati di, rong isi, ne-ik atum ke kechingki chethan ta mepik lapen ke ajirpo hedi lapu mo pen, Karbi choi chi-ilep he ne-ik lo halata. Ne-ik pen hedi lam chingki thekpik an. La non kebat abangke him pholong tang ho jo. Hala him pensi kapadumsi ladak hedi labangke chomang tang ho de, la hini abangke chomang adovan lo. Aphrang pen sitame arkli ponver amatsi non ta karkli ponlo. Lake durmi lo yo. Kalo bilon paklang tha, bilon. Bilon paklang tha. Kalo. Oh, ye. Non abangke dovan kepang-e jo. Laso mir ta kenangsot lo, lake Arnam amir lo. Non abangke dovan pang-e lok lo yo ne-ik ke. Lapu abangke Rupjili lo yo, aning karong hedi, bilon kelem ran titi lo. Hala durmi sota lo yo, ate aling lo. Ate jongsi kacharting ya, pute lata kacharting lo. Anke ha aphu along chepavor pute aphu along pa chepavor dunpo, lason lo yo. Onu ne chuding-olo tang nai chethan labangke, labang ta lo yo. Ke la inut aphan abangke bilon tangte det lo, latum abang thomsi cherai det lo. Antha, non abangke ne-ik atum se kesadipo pulo jo, kangni renti lo, alon dopik an jo, rong isi ta chetong lap ma hedi, se karkli pulo tangte arleng do nangji. Pu abangke niti lo yo, selet le nai ba. Tangte se kesadi le lang non chulo nang, Arnam kipupo pulo. Non abangke hor arnam di pulo yo. Si kapatam ta si thepikpik amei hedi arjudun long dak an lapen ke chingrum thekpik rong isi ta chingri thek ojo lapuson kacheto thek ke ning arong parpik anlo. Tangte si ase amen hai le arjudun thulo nang de. Jo. Ani pen amun hai. Singkunchi hani tun lo thala tum hai ni si yo. Ingvui rapet lo. Chumi seni bon. Chumi upon te yo. An bang pamen bom ya lo. Cholo ya tharmi jok jok plot ke. Kali lo than si do. Than to roi lo palam di. Non abangke bongkrok ahor alang kedung lo jo kadokave aphan ta hedi. Junjedet pos atum aphan sitame inglepo lapen pipo aman pipo. Arnam pudun thek pudun thekthe pusita hedi, kipudun thek atum ta do tahai lo, kipudun thekthe atum pusitame lapu adun nangpo lapen ahirjume hedi ahem atum aphan hangpipo non ta lason lo yo. Lapen non abangke ketangpo pu angdeng lo. Non abangke ne-ik him kipri lo jo. Neli chinine hedi la kopi aphan lo pu hala inut ne-ik aphansi karjulo. Amatsi nangkethan nanglo lake him kipri pulo pu amatsi nanglitum aphan sitame nangthan pachini pin lo jo. Lapen kadokave ta langdun lonang jo. Aphrang ke hedi arpong alom kopisi kelok ri titi ma pu chini non ke chinilo jo. La arnam along kemantang laso ahim alangsi karsi lo. Non abangke pu hempi nat lo karsi lo lapu ta hedi. Tangte lapu le langdun bom lonang de ho kadokave ta langdun rapet lonang. Nangpaklang ikpo. Hem alom ta arsi tanglap lo, non abangke vo kethatpo aphansi vo umlong pen ka-olai lo jo. Ne-ik abangsi kethatpo he, hala ne-ik inut abangke, latum abangke ke-otdun lo jo. Anpar abangke thatthe aphrang jo vo aphan ta lang aphu lang hedi dung lo lapen ke aron lo hedi. Anpar abangke hala mi pasu jin do mati labangke hijung. Laso akethor me apot ke hedi angni men pru pik an la, lata thorpo nangpo. Non abangke hala ne-ik inut abangke thatdunde he, sitame thatdun lo jo. Lason otdun lap nangpo, kethatji avo an ke hedi. La dovan anta kedo ma ke avo jon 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 lo. Laso atengsi kethatpo non abangke langdun lonang de. Lake ningkan isek pen asi lo, la charkli lo pulo tangte domesenpo, nahok kedo kedam sitame hedi arnam pen ta chepame nangji. Lasi chesai ver nangpo aningkanvang ta. Vo thatthe aphrang non abangke kepatam dunlok lo jo ne-ik atum. Kadokave ta hedi kepatam dunlok lo lapen ke first ilitum Kelang nangji abangke vo akansi langpo, si karkli lo pulo tangte ili Karbi atum ke vo akansi kelang paphrang. Tangte lahai sitame nanglitum aphan nangpaklang bom ikpo, nanglangdun bomnon. Vo thathe aphrang lake Arnam aphan arveng kipi pajirlo jo. Nanglangdun bomnon dei jo. Dovan tin along sitame hedi avo aphai doreplo, lasi thatlo pulo tangte lason arveng phupo, pipo adovan along hedi. Langdun bomnon nang dei ho, kadokave ta kachiniji aphan. Lapen ke mo non aphi sitame neli tame theklongpo. Non abangke vo that tang-etlo jo, vo kethat tang pen non abangke aphek along langphitlo. Avo ta akan mesen saide sop ta hedi. Hemphu abangke kepar-e, Mukrang abangke keparvi lapen ke Pirasinja labangke arloso pinang masi labangke keparvilo. Ekdom mepikpik an. Non abangke ne-ik atum ke kelanglo jo la aphek along hedi. Aphek along ta mesen baja he. Tangte nanglangdun bomnon kadokave ta. Ne-ik ta aning arongpik anlo. Lapu abangke vo kiphilo jo. Vo kiphilo anparke. Lapu abangke ne-ik atum abangke vo aphek en bompe alo jo. Asai chethak re bajatlo, anuttin ta hedi. Ne abangke nephan abang nangputhulo, YouTuber ta ho ne video thaidundun pulo jo. Chingnek bom ne ta thaidun bomlon ta hedi, pasangsi ne abang ta vo kiphi atum aphan ta hedi. Ke thaidun loklo, mo non aphi chelang longpo mati. So thengpi arum abangke Durmiso asongko kejui ver adim lo, kejui lin ver adim lo, non ne the-olo jo. Malo ke? Anu butha to. La ninu lo puno. Ninu lo lake. Dei. Ninu pen dung kita arni chingto puno. Ya. Lake Durmiso lo, ebidun pu lata. The-olo te ebidunpo. Aneng along ebidunpo lata. Dei, na late ke? Puho, kejui dam dei. Ga ani vang, ani, ani, ani. Ani vanglo jo. Ani, ani. Jo, roi paklang tha. La anu si vanpilo, jo. Oh, lapu ta do jo. Dei, malo vanpi ke? Ne. Anu butha to. Anu butha. Anu si roi vanpi. Kaneng aphan ke clip si vanpi. Dei. Jo. Langmesen ma butha to. Langmesen lo ma Durmi aroi jo. An thek lo lagi. Non ke Durmi si nangthe munak lo nephan ke jo. Ok than bomlo jo, ok. Ok cholongpo. Jo, roi vanpi loklo, pachethon leplo. Dei? Oh, jo, langtha. Langmesen lo ma. Kaprek ta vanpi mo ave la, roi si vanpi lok vetlo. Apuna ke utpat dun ong pu vanlap. Atum me korte te le jo. Lake ate lo, lake abong lo. Jo. Punglang ho. Pilo cho ke? Buguri paklang lo. Buguri kecho. Komat along lo dodun ke? Non ma along lo dodun ke? Ma along lo. Anu along butha to. Apinu along si kedodun non ke butha to. Yo nangpi thek o dei. Kan tha ta. Yo, theklong lo. Kadokave ta vanglaplo jo, non abangke ok chobo pulo. Durmiso pen Rupjili abang neli along si kangni dun hedi, bhai ni pangni chom mati ave. Avan kachingsek pon parte, amatsi ne abang angbong chingni tanlo. Anke pu abangke aning ke-oilo jo. Nangchinghon he tang ho, ok chori tha pu. Aphi abangke kachingtung. Labangke bhai ni ta neli along si nangkangni dunji tang ho jo. Neli along si nangni dunlo, halai inut abangke aphi along si kangni dunlo. Ong hem aphi abangke neli along le nangni dunlo ho, nangchingtung ong pu. Ingni dun vangve, ninu along inut ta lo. Ninu along to ma neli along si nangni dunlaplo bhai ni ta hedi. Ne bhai lo pensi kechodeng jo. Lo pen kecho si ning samchet pi ani abangke hedi, si karkli lo pulote lo pen kecho ning sampik an. Pu abangke durmi solo yo. Kahala lok lo labangke ani chopo hedi. Nangtha dojoi de puke bayong nangta. Jo, nanglang nanglang. Ako abangke ate le yo. Aphi lang ni dun, petang ni dun de. Aphi bai ra chingtung. Bai ok chopo yo, ok hek lok lo. Labangke thekar hevar po aphan lo. Pu abangke arloso atum lo yo. Thekar lo de. Non abangke kechoji aphan arnam kipu dam si lo yo, kadokave ta lapen ke la hor ebong bong abangke aman lo yo, anuttin aphan ta hedi aman pilo. Osomar pupe lo aman hedi pivek nangpo lake. Lapen ke nangkechetongdun kaprek pen nangchetongdun aphan sitame aman pi nangpo, aman kethe nai lo hor abong. Ili Karbi atum ke. Lapen ke lapu sarpimar atum na sita hedi, anuttin ta hor ebong bong chevan krai latum ta. Adon tin ta lason lo bon hor hai hedi. Chepon krai titi bon non ta lo hor hai van krai ma hedi. Ining arong meme ho. Jo arleng doi hoi lo lapen ke si karkli pulote arleng dolo pulote ining arongpik lata isi arnam si kachevan lo. Pu abang ne pisar lo yo, o pisar pulo ne abangke. Aning oisi lo lake, rup chedi atum ini andedet pot bon. Pu abang ne pai lo yo, labang ke cholok lo yo, chori tha puta hedi arjuje labang ke. Latum abangke yo langding lo cho hai he latum abangke. Pu abangke sarpimar dalen lo yo, ne abangke lapusi kangni yo. Ne abangke angbong si kangni, labangke ok chonghupi lap lo di yo, avan ne dengpi apot an ta he. Chini pin lo chomai cholo. Pacho nang pulo ta. Ani cholo lo durmi soke. An cholo lo ta. Chopongpong de ta do. An chopongpong de na de. De. Kelang hupik. Tani somara. Hei, kita tangahan na titik. An to pati bubu ta cici. Uja. Jok. Pin pongpong na lo. An thek. Panglu bu beli, durmi so han. Hello guys, lang chinu lo yo. Lake guide kali ai, Bongali ma. Langkar ong. Kang samung le. Ang chinglu ta la netum ke durmi so pen ke bhai. Lang panglu tang et pen. Pilo? Chinine neke kopi athe lo lake. Keng chingthang lok long ke. Na lo ho? Jo. Oh, dak chingthang lok ma ho. Thethe en ma nang? Thethe chu en ma? Oh. The en to? En tha to? Lang panglu tang et pen lapu bang jui lo. Konama pu. Kiri lok lo ne bang ke. Buguri ne chu en bang jui. Ano si et longledet lo yo. Ano phuli vedet lo yo. Bihek angko et po pulo aman ke ke-et bang ta. Jinso ong chiru ret po ta. Amat et hai he. Mo kethe pachi-et nang ta. Kena bang ke ano phuli kar-i do lata. Dok-o. Dok-o? Dok-o ma? Ha? Dok-o ma? Buguri chop tha tha ta. Buguri chop tha. Cho pu thai to. Vang o. Ani vang o pu tha to. Ani vang pu tha. Pu tha. So thengpi arum ke tengne si un-elo ho cho ho mun. Ho bupji, ho bupji. Ya. Pu bang erup jili le ho chiru labang e. Abong mai kejui lok lo ya. Te bang lapusi de ho paklang ponnon. Ate bang yo, arjulang mepik lake ladak si do. Alek ta do lake. Photo chothai the. Pi pulo chothai the ke. Jo. Ke nang roi ampo da. Daho, lason atok dam reri na. Jo. Jo nang arjulang no dak lo chelang tha. Ili gidi kachinghon da lason di tilai. Da. La, lake roi ta dopik yo. Rup jili hanang tha. Jo. Daho. Rup jili aphan aching soksedet apot, pang-edet apot, aning ke-oi nang ke kachiru lo. Di Durmi. Te chiru di yo. Mane palang me-o pu la-an ke da. Ason ri. Ili kachinghon ta hedi. Da. Wah ho. Da, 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 da. Lake. Chothai the. Chothai the to, ate chothai the to. Di Durmi. Yo. Durmi so pen itum ke yo, daksi kedo. Te pha ching sok nang de. Arni kangsam jui lok di itum ke. Bupji, bupji. Lake, lake. Kichon re ipo aja. Jo. Nani rup jili aphan pang-epo. Ipo le rup jili chiri ke. Lama. Aching soksedet pulo lake jo alek ta chi-isi ya lake photo ta chothai the tho. Di Durmi. Jo. Chukang sok ko nang ke rup jili aphan. Ching sok lep le non ne. Curly hair. Oni. Chelang thekpik lo tum ke. Bujili ke na ekta dalam. Pilo. Kopi aroi lo. Eh, pinoi nangne hanta roi pinoi tung hem dolang eh. Pitikang oto. Sap sap chethak wa sap sap. Thengri. Kilik, kilik, kilik. Ju, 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 ju. Eh, eh, eh. Eh, hello, police. Hello. Nalo ho. Ha? Sorry, bro. Sorry, bro. Jo, mo pen ke aching soksi aning thi. Nambang abong kangchek pulo jo ho. Areng paso ke mo pen lo, kachiru ke non. Lasi pini a-vlogs abang ke lapu-an avelo, Rupjili ta aning ke-oi me-et lo, anparke netum abang ke jo hem dam lok lo. Jo, achuteng sok lep lo non ke. Arjlang mepik lo. La abong lo, kahingvoi abang ke hedi. Abong abang hingvoidet, amatsi labang kachiru lo. Namang abong ke kat-et lo jo, non netum cholo jo. Arjlang mepik lake. Lasi pini abang lapu-an avelo dei. Jongsi lang mesen pulote like nangpinon lapen nang subscribe dunvek tha chinghon pen. Bye bye, sob aphan tang. Bye bye pu tha to. Bye bye. Bye bye pu nang ta. Pu ne. Bye bye. Bye.